"Assalamualaikum, Abiya." "Waalaikumsalam." Peue beutôi, Abiya, meunyoe lewat sidroe teungku di samping kuburan, pri azab ureuëng nyan dalam kuburan 44 uroe. Beutôi? Na hadis. Ha, di antara hikmah nyang neuhormatkan gara-gara trok ureuëng, goben teuka tanyoe pike tanyoe ureuëng nyang malaikat, teungku nyang malaikat. Teungku nyan hebat that ke? Yang hebat, yang terhormat bukan manusianya, tapi ilmu yang ada. Ilmu nyang na bagaih nyan. Ha, dan nyan ka lheueh tateumé, ha, dalam kitab, ha, ka lheueh tareumpok dalam bermacam-macam catatan dan bahkan hadis, hadis Rasulullah, dan kitab-kitab keuneubah para alim ulama nyang ka lheueh neubicarakan panjang lebar, tentang apabila dilewati, berjalan, marru ataupun marra, talibul ilmi pada satu makbarah, maka akan Allah Ta'ala ringankan, bahkan digeucabut adeueb di ateueh ureuëng nyang na dalam makbarah. Ha. Jadi, keu ureuëng nyang geuteumanyong nyan, ék nyoe teuma pri nyoe, ada dalam kitab Madinah Badran na geupeugah. Ha, dalam kitab Kelebihan Ilmu, ha, bak kitab-kitab nyang laén juga bak kitab nyoe na neupeugah. Apabila dihadir, dilewati oleh ahli ilmu ataupun penuntut ilmu pada satu makbarah, geulewat tok kon geupiôh. Karena kemuliaan ilmu, kemuliaan jihad. Pahala bak ureuëng nyan, nilai jihad nyang na bak ureuëng jak beuet nyan ataupun ureuëng nyang na iéleumé agama nyang beureukat bak geuh nyan, nyan geupeuphôi ureuëng nyang na di alam barzakh. Ha, nyan rahmat Allah neubri kepada ureuëng nyang ka meuninggai ngon sabab lewat ureuëng nyang na iéleumé agama. Nah, berarti ka habéh ilée sementara. Nah, na laén lom hai lé, ka pih abah. Ha, jai thai ka, jai that macam. Insya Allah Taala tajaweueb watée-watée laén. Untuk malam nyoe tapadayong nyoe. Ha, lôn lakée meu'ah. Ha, kamoe lakée meu'ah bak rekan sahabat, ha, para pencinta ilmu, para muhibbin, ha, yang tidak terjawab, ha, pertanyaan, ha, malam nyoe ataupun hana terjawab di ateueh nyang ka na teumanyong lé droe bak malam nyoe, insya Allah akan, ha, tacuba jaweueb bak watée nyang laén, akan tacuba jaweueb bak malam-malam singoh ataupun bak malam-malam nyang selanjutnya. Nyoe karena kurang sehat, teuma bék putôh, taduek siat, semoga, beuna manfaat fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin.